កម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមគឺជាកម្មវិធីរបស់ខ្មែរមួយក្រុមកំពុងរស់នៅក្នុងនិងក្រៅប្រទេសបានសម្រេចចិត្តបង្កើតឡើងក្នុងគោលបំណងលើកទឹកចិត្តប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរឲ្យចូលរួមយ៉ាងសកម្មដើម្បីពង្រឹងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យសេរីពហុបកនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាកម្មវិធីនេះផ្សាយផ្ទាល់តាមរយៈស្ថានីយ៍វិទ្យុសម្រុកឃ្មុំ ចាប់ពីម៉ោង6ល្ងាចដល់ម៉ោង7យប់នៅរៀងរាល់ថ្ងៃច័ន្ទដល់ថ្ងៃសុក្រនៅក្នុងការផ្សាយនេះយើងខ្ញុំមានគោលបំណងផ្តល់នូវទស្សនៈទានផ្នែកអប់រំតាមរយៈព័ត៌មានថ្មីៗបទវិភាគនយោបាយសេដ្ឋកិច្ចសង្គមវិទ្យានិងវប្បធម៌ដើម្បីជាផលប្រយោជន៍សម្រាប់ប្រជាជាតិខ្មែរនិងដើម្បីធានាប្រទេសកម្ពុជាឲ្យមាននីតិរដ្ឋឯករាជ្យពិតប្រាកដ ខ្ញុំបកការណាខ្ញុំបាទអសុខាសូមក្រាបថ្លែងបង្គំព្រះធរានុធារៈគ្រប់ព្រះអង្គនិងសូមជម្រាបសួរអស់លោកអ្នកស្ដាប់កម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមដែលផ្សាយតាមរយៈវិទ្យុសម្បុកឃ្មុំក៏ដូចជាវិទ្យុចេញមន្តីកំពិលនិងវិទ្យុសហគមន៍ប្រសង់ខ្មែរកម្ពុជាក្រុងពិភពលោកជាទីមេត្រីបាទនៅក្នុងការផ្សាយរបស់វិទ្យុសហគមន៍ប្រសង់ខ្មែរកម្ពុជាក្រុងពិភពលោកក៏ដូចជាកម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមដែលផ្សាយតាមរយៈវិទ្យុស
cam vị thi tăng pi tăng bay ní ban tạo sự được pi ôn mông sơn ní chia câu sắc lục của đạo mình cần lấy hai những cung ra giá bài ôn bên to về giả cam đầm na riết trái pi lục của đạo mình cần lấy cả pi lục nơi miền kỳ vật lục bà phơi đầm na về giả cam để cho tam mùa than để tam trồng đàn cái đấy để tam tiếc chi bọn cái đấy miền chấm nuôn đập trầm riết trái hái phần tài bất cập vì lục ban tự tu mồ nạ phiền đòi giải quyết thỏa máu giải quyết chết mà chăm đi còn sang rồi bằng lục ban bản to đầm ná rệt trai bản to vì lục bản to tự chết cứ rệt trai chỉ đập bầm muối hàng dự chuẩn mùng xuân lý nước ban thôi đầm ná từ chỉ đàn thấy mưa lùm pi ca run nơi bao bóng ôn bùa rót nơi ấy khét thiết hàng lách nơi bờ đê Campuchia cứ nơi chợ bầm bùa thay hay rệt trai chỉ đập bầm phân cứ giải quyết pi ស្ថានភាពបន្តវិញនៅក្នុងឃុំឆ្នុកទ្រូក្នុងខេត្តកំពង់ឆ្នាំងហើយរាត្រីទី18គឺនិយាយពីបញ្ហាព្រំដែននៅភូមិអន្លង់ជ័យនៅក្នុងស្រុកពញាក្រែកខេត្តកំពង់ចាមហើយរាត្រីទី19គឺនិយាយពីបញ្ហាព្រំដែននៅខេត្តមណ្ឌលគិរីខេត្តមណ្ឌលគិរីដាក់ដាំនឹងដាក់ហួតឥឡូវនេះរាត្រីទី20 ត្រីខេត្តមណ្ឌលគិរីដូចគ្នាឥឡូវវាត្រីទី20 22នេះគឺជជែកគ្នានៅថ្ងៃនេះនិយាយពីស្ថានភាពឃុំសង្កាត់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាថាតើបងបានចុះនៅក្នុងវាត្រីទី20 22ទីមើលឃើញអ្វីខ្លះតាក់ទងនឹងមន្ត្រីមូលដ្ឋានដឹកនាំនៅក្នុងឃុំសង្កាត់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាទាំង 1630 ឃុំហ្នឹងថាតើមានបញ្ហាអីខ្លះដូច្នេះនៅក្នុងបន្ទុកផ្សាយនៅថ្ងៃនេះមានបងគង់រយ៉ាហើយនឹងសុនីនៅក្នុងបន្ទុកផ្សាយជម្រាបសួ
thua đồng nào phê xã cam tư nâng khung sẵn cắt ở trong Campuchia. Tớ xin ý bán mới khuyên ở vài xa, ở vài xa đại chìa vực chìm viên, ở vài xa đại chìa ạ vực chìm viên nâng khung sẵn cắt nâng mùi đất. Xin ý bán tuyên cho tớ mới khuyên là tốt lắm bạn. Bạn xin mời khuyên lạc ú. Chị vật thông khi nhóm bạc cả đàn ác nhóm xông các năng sống chủ lịch sử bộ máy bom ổn chủ lực chiết tại công cụ tàn nạn sát nhị tì cái đại chúng không cái đại chiết bị chịu chơi vào màn chỉ bằng pi đang ở chỉ tì cơ rộng bằng nước không đầm nào phải sạc cam cho tình ca thì mà phải mùi mà phải pi nước không đi tre mà phải mùi mà phải pi nước không chấm nuôi chim tràng khai hay để ca thử đầm nào sạc ra lại chuyện này phần màn chiêng phần mùi giúp phần giúp từ mùi thứ hai bạn hay nước không tàn nạn chiết không thành cát chấm nuôi tràng không tạm một hết để công cao người dùng ăn chốt thì mỗi cứ không sừng cắt đại miền là phải nhà tình hoặc địa lý thì pi cứ không sừng cắt đại miền là thường đi thòng chiết trả ơn hay miền phải nhà thường đi thòng chiết thì bay không sừng cắt đại thòng chiết cống thì buôn không sừng cắt là còn thì phải chuẩn chuẩn là bớt thì làm không sừng cắt đại nơi tam chu bằng từ đại sáp hơi thì phải mỗi cái đại dương mà tôi bạn cho thế đại cương này chốt cứ không sừng cắt đại nơi tam chi tại
ពីព្រោះអីគឺស្ថានភាពគុំសង្កាត់ទាំងអស់ហ្នឹងគឺវាមានលក្ខណៈសំខាន់ខុសៗគ្នាវាអត់ដូចគ្នាទាំងអស់ទេអញ្ចឹងហើយការសិក្សាស្រាវជ្រាវវាត្រូវឯកទៅតាមតំបន់ក្នុងភូមិសាស្ត្រនៅបញ្ហាប្រឈមនៃការឡើងការរកឃើញហ្នឹងគឺថានៅក្នុងអាណត្តិនេះឆ្នាំ2012ហ្នឹងយើងឃើញថាការបោះឆ្នោតជ្រើសរើសក្រុមប្រឹក្សាគុំសង្កាត់ក្រុមការដឹកនាំ រដ្ឋាភិបាលគណៈបកប្រជាជនគឺជាកម្មាធិការហ្នឹងយើងឃើញថាមាននៅក្នុងឃុំសង្កាត់ចំនួន592ឃុំសង្កាត់ដែលគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាក៏បានទទួលបានហើយនៅគណៈបកសមាជិកទទួលបាន22ឃុំសង្កាត់គណៈបកសិទ្ធិមនុស្សទទួលបាន15នៅគណៈបកហ៊ុនសែនទទួលបាន1អាសនៈនៅក្នុងនោះមានឃុំសង្កាត់ចំនួន ដែលគណៈបកទាំងអស់គាត់បានគូសយេក្នុងការគ្រប់ជ័យក្នុងការតំណាងយកក្នុងការហើយយើងឃើញថានៅពេលខាងមុខនេះនឹងមានការបោះឆ្នោតដើម្បីធ្វើការជ្រើសរើសបេក្ខមេឃុំចៅសង្កាត់ឬក៏ក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់ថ្មីដែលក្នុងនោះគឺមានក្រុមប្រឹក្សាមេឃុំចៅសង្កាត់នេះចំនួន1572នាក់ ដែលបេក្ខជនអស់នៅមកពីគ្រប់គណៈបកយោបាយនឹងត្រូវធ្វើការប្រគល់ប្រជែងដំណាំប៉ុន្តែបើយើងក៏លេខទៅមើលសន្តិភាពក្នុងការនៅពេលបច្ចុប្បន្ននឹងសន្តិភាពក្នុងការដែលកម្ពុជាយើងបានឆ្លងកាត់នឹងធ្វើដំណើរការកន្លងមកនឹងយើងឃើញថាមានបញ្ហាមួយចំនួននៅក្នុងបានឃើញចំនួន9រំធំបញ្ហាទី1គឺការរើសអើងចំពោះគណៈបកប្រឆាំងគឺឃើញថានៅក្នុងគណៈនីមួយៗគឺមានការចូលរួមបោះឆ្នោតរបស់គណៈបកប្រឆាំងដែរដែលមាន ប៉ុន្តែលក្ខខណ្ឌដែលមានការចូលរួមរបស់ឆ្នាំរបស់គណៈបកប្រឆាំងដែរដែលមានទទួលបានអាសនៈជាក្រុមប្រឹក្សាដែរហ្នឹងយើងឃើញថាមានការរើសអើងឬអើងត្រង់ថាមិនទទួលយកបល់ទី1ទី2គឺការមាក់ងាយឬក៏ប្រមាថហើយនឹងមានការគម្រាមកំហែងទៅលើពួកគាត់ដែលជាសកម្មជនគណៈបកប្រឆាំងបាទចំណុចទី2គឺការលាក់បាំងព័ត៌មាន តែលក្ខបានព័ត៌មាននេះគឺឃើញថានៅក្នុងគុំសង្កាត់ដែលដឹកនាំដោយភិជាច្រើនគណៈបច្ចិជនកម្មជាដែលមានចំនួន1592នឹងគឺមានថាមានការលាក់បាំងព័ត៌មាននឹងតេតិនទៅនឹងព័ត៌មានជំនុំកៅវេក្នុងគុំសង្កាត់ហើយយើងឃើញថាដូចជានៅបន្ទរីស្តាមជាដើមក្នុងកំពង់លួងហ្នឹងគឺមានការលាក់បាំងព័ត៌មានអំពីជំនាញហ្នឹងហើយឃុំរាំងតើជាដើមដែលយើងចោះទៅហ្នឹងគឺឃើញថាអញ្ញាធិការជាដើមគឺគាត់អត់ចង់ផ្ដល់ព័ត៌មានតេតិនទៅនឹងគុំសង្ក
nên được chia phanh hà các phần mô phát sinh đến thòng chiết ca xăm ở tiên đây đưa có tùm nọ đây dưới chạy đám nó cửa nhà thôi cô gọi mình bán bằng hàng phần nghe chạy đại dư chạy lệ ẩm phí đầm là phim này ca phần mô tình thòng chiết nó chung phô rõ đi xa thiền là chốn xong bây giờ cảm một chút là bạc cái chán nó có mình áp vào chút này phanh hà thịt bây cứ mặt đặc thiết mê khôn trái sẵn cắt nó cứ nâng miên cùng rật chứ khi tham mê khôn trái sẵn cắt thịt chá rao nó không thể cảm chia mà chim nuôi cha hai mình cũng nết cha cầm rần hai những pichran quạt xôi cá bùm ra ao tại trên lưới cái nắp bạc cái thay gió bạc thì thấm mình lên để chi cho nên chính sự mặt phía bắc của quạt tại tập to bị cha thì để làm mà thường mình không nó cứ mình cầm rần tôi để mặt phía đây nông trong sầm ở trên lưới cá kết cầm nết chỉ chưa sắc nông cạn và cùng khốn chỉ muối chỉ phí cầm nết kết chấm rối nhân viên là phải chia sắp tay hai nông cạn và mình cá đi chấm răng thì bây bà nhà tôi tìm được nó không thể cắn cứ viên miên cũng rất tiếp được cái thật ưu xa mà tên như khi ta nó không không những mùi nó mùi cái ra viên miên ở mê khung trái sẵn cắt có một xa máu cứ miên xa miên thì mình cả xa miên bề lá lặn lặn vẫn đã ở thôn thiên mà nữ đã sống khăn đối chí thôn thiên mà nữ bà nhà sẽ cho nó một tay này điều bài một tay phải chạy cái tên một tay chỉ nghe nhé nó cứ người ta không thể cắt mình cả hẳn chúng tôi tìm ra cứ bài nhà tôi nên thảo cả những cái thảo luận cũng có đó vì cả tập vì miết thảo cả ao được không được cả nó cứ nên miên cầm tập tích một phật đại thảo cả nó mình ai cho luôn không cả ạ vừa vọt khung khung nó ở mình cả đi chụp lại bài này khung khác để cho ạ vừa vọt lời trong một thời xong với bay buồn chứ làm và bây giờ không đại miên ạ sẵn lại chuyển luôn đọc mùi nó cứ từ bán đôi chiêng phi mà rồi liên riêng xem anh phi phi mơn tam còn là mà hay không được cắt đại miên ạ sẵn lại vì tram đưa cầm bấm tu ban đặt cát tại vì hai sấp liên tới chấp sấp liên là lại chấp sấp liên riêng để trong viên mình cầm đặt tích nhá đại ai ở giờ không được cắt nó có tại giờ mà ảo bộ không cùng quạt bàn qua nhà tiên của mỗi ca đưa ao chúng cô bỏ
nhóm khơi hai chuẩn mực này cứ mình chỉ chuẩn mực tầm khăn đường mà sai mình đến vì propolis đã nên tạo quân cảnh thị trường có khai ở nhà thờ khai ở nhà thờ mới không ra sừng cát để nên không khung quan tài mà và hay những ưu thoát được gì nơi đang tới cứ nên cả tạo cùng như cùng hai mình ở vị trí propolis để công cho tạo chán cứ nên cả cùng như cùng hai như chuyện đàm đã tên nên chụp nu xem xem đẹp đào lõi cứ cái nào công cho tạo chán cứ việc đào lõi anh em hay đào lõi bất thân mà vị trí propolis để công cho cái nào bạn chỉ chốn cứ chạy lại ảo hơi được lực tập chặt rồi và anh ấy cứ chỉ cả đứa ai muốn đại thua ở dưới mình gặp bài bài chuyện gì thì bấm phơi và bắt thò một bài bụng bài trong khi anh ta tăng vị thân lơ thân chuyện càng lơ hôm đó thân cấm cứ tay để mình bắt thò một bài bụng bài cứ bấm bài bụng bài khu bờ trên bờ khu nó mình ai ở châu luôn thưa cả một cuộc bàn đôi ta hoàn không đang tới cứ nên cả tính nên cả sống vật cùng liên từ lơ phải cái chỗ này cho một và hay là không xây dây tiết là không xây cam kia cứ tràn từ đâu bài hàng nên cùng liên nên cả bấm bài bụng bài chỉ phải xem mấy khung này để thằng mấy khung này nó không tạo trang này cho vẫn là riêng tại tập cái ấy nó cứ phụ quát lủng bạn mà đèn thì mỗi quát rơi phơi ca hoặc chui khung quan người ta sẽ ba tha thì nã nó mới làm lại cả ó thì pí quát rơi tại miền chốt ở xa nông ta tốt tôi thì mùi nó kĩ khẳng khẳng cài là riêng hai thằng bạn tây nó cứ bạn cần lại nó kíp mà và kíp thì chỉ cả tinh rồi cò rô chuẩn bị nó chặt quát cứ mất đỏ làm này còn trên vì mấy khung được bán một lúc và dương mưa từ lớn sẽ bắp ra thì không phải sao không được cả nó cứ rộng tay dùng hoa tây nhé đôi chỉ miên làm này thông tên từ lớn không sao không được cả khi bẩm bay nhưng rồi khơi tham mình ca chiên do tiền thòng chiết nó đòi ăn đồng làm thịt nhưng khơi là không thể cầm chiên dương sổ bố nó không nên thòng chiết có vận tải ca chiên do tiền thòng chiết đang ăn được không được thế cứ mình bán bắt đo phó chuẩn lớn như chuẩn này là môi từ ao một nặng một thà này u thọ nơi không đặt kết không đặt kiếm chúng khơi mình cá tiên vô mò kèo thì nôm tảng ao nôm kia đi tà là kèo chị đảm nó còn nay phò chẳng lấy những cứ ở ban đó là khôm hói mấy khôn khôn ai thì sao nó mình ban bằng hai đầm lạp chiếm mình cá bảo mẫu nâng rồi một năm mà tinh cứ lẹp băng mình thêm hay là dương lưu qua được miếng tham biến dương châu máu bảo mẫu phò nâng kịp mà thì phải muốn bánh hai phải chia tập đấy thì còn sạm bụi thang nhưng khơi tham mấy khung mấy khung bắt tay cầm chì dương đã chia ra gì mấy khung mà cái nào bắt chì chôn tươi là tặng ăn cứ tài nhà thông cứ cam mình cứ quạt ở toàn vô chụp bạc ông bây giờ quay tới bị chia tập tay nên cả cho luôn một bọc chì vào thằng cả bọc khung khung nhưng mơ chụp nó chạm vào bay được xem bạn được là nó vừa chụp rối ao bị chia tập tay nên không nặng mùi thán cứ đào phải cả hai bởi dương mơ từ lơi chụp bạc sang đêm pi cả chế độ không được cắt được không bị tra đập rám ăn như vậy ha các bác sĩ chế độ không phải dùng cắt cứ tươi phải từ nơi tam bảo quan sản này à chẳng bệnh như vì thường mà cứ bắt chỉ nhận được tăng hãy bác sĩ ai bắt là mấy đứa mới khủng chẳng phải chỉ vào rõ con mình bán châu luôn không ca chế độ mới khủng không ai hay tận lẽ mới khủng được bán này chẳng mới khủng thì chưa nó cứ bầm ra bạc tại mà đòn và chẳng hơi mũi tiết chẳng nói chẳng thắng cứ ca mình ai chụp hiệp không thắng bù được hàng ca gà đã ca sang một kia thì cứ nguyên cặp bánh chai tạp phụ rồi có krom nà môi chân thì mình thua ở cả bậc khung khúng nó ở vì âm nằm lạp ọt mà thì ọt mà thì mình thua ở mình bánh hà nó không thả môi thả nhưng ưu thọ đó chỉ bánh hà nơi khung trọng khí đại nhiên là krom hôn môi cả là khung suy chinh nó quạt mặt xa mà tiền đây hãy đừng chạp đi chuẩn chảnh thấy mê khung nó cứ quạt thằng ăn chương đi quạt đồ tài tử lỡ krom hôn nặng nạ miệng này thì có thằng lỡ để chống phải chịu vỡn cứ rong cứ bánh hà chẳng បាទបន្តទីខ្ញុំនៅលើបញ្ហាធំធំមួយចំនួនទៀតហើយនៅដំណោះស្រាយអរគុណសនីដែលបានមើលឃើញអំពីភាពអវិជ្ជមាននៃរបស់មន្ត្រីមូលដ្ឋាននៅក្នុងឃុំសង្កាត់ឬតាមការលើកឡើងបញ្ញាញ៉ឹងឃើញថាមានបញ្ហាច្រើនតកតងនឹងការរើសអើងពលរដ្ឋដែលមិនគ្រប់ត្រូវបកកម្មណាចហើយការងារខ្វះធនធានមនុស្សថវិកានិងខ្វះមិនគ្រប់គ្រាន់ក្នុងការវិវត្តលាក់លៀមព័ត៌មាននៅក្នុងការវិវត្តទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋហើយវប្បធម៌បំបីបំបាក់គូប្រជែងនឹងតែមានជាងធនធានធម្មជាតិមិនមានដំណាភាពនឹងនៅតែកើតឡើងនៅតាមមូលដ្ឋានសម្រាប់ប្រជាតបតៃនៅមូលដ្ឋានហ្នឹងក៏កាន់តែខ្វះខាតតទៅទៀតដូច្នេះយើងនឹងសួរបន្តទៀតឃើញពីភាពអវិជ្ជមាននឹងច្រើនណាស់អញ្ចឹងហើយភាពអវិជ្ជមាននេះថាតើវាមានផលប៉ះពាល់អីខ្លះដល់ពលរដ្ឋប្រជាទៀតដូច្នេះឥឡ
tăng ớt tăng đó. Vì bố tại
dương ban bắt đầu mưu than đó thôi dương ban khuyên cả được ngon rồi bỏ anh ấy thơ mưu than đại sự trong nước lúc cứ một tí cân nặng bạn cân nặng nói cho là cân nặng bạn sự chuyên cảm chia còn bạn cho ở chỉ mới khung từ tại từng hỏi dương khuyên tha dương biên quanh ha trái đại khai thác từ tour ban thì cả được nom chỉ mới khung một bậc của con hỏi những cô miền khai thác phục paul đang cổ về mùi chấm luôn phong này đôi chân đi để ăn giấy để còn để thả cá rứa ăn bị tạm chàng cá rứa ăn chụp bua cái nạp tạm chàng đấy vì khai thác miền bánh hạt con câu mèn tèn mua hạt ấy tôi bây giờ cái nạp tạm chàng đang gọi ban chụp mới khung cái đấy còn tai con ban chụp có một sáng khung hai khung bực ra khung mi hai cứ chia các ban một xin định nó khung cái na đại quận mình sẽ hạ cá cái nĩa việt phơi ao cá à thì vật khung đấy vía cùng miền cá rèn trẻ đấy mình tráng cố tịch tuổi đấy mi hai cứ chia bánh hà nếu bây đại phụ quận chụp chanel cái thả việt chia broad bớt chanel làm mấy ao phụ quận nấy phơi cá nĩa chun việt chia broad bình sum rúa đó làm rây cá bọc chia broad bình hai nếu bây đại phụ quận mình ban hạ cá cái nĩa sẽ thả đốt đại đốt trứng trong cả thuê càng nghề khung đấy việc thuê càng nghề khung mùi chấm nướng tại bạn đẹp đẹp thì họ đi đi cà phê bình chi đi khách nam là chưa gọt tay ca cả anh em mặt này sẽ thả thả bị ca khung là tay sang song cái này sẽ sang song lại sẽ tay cô sang song play được cô sang song trên nó nữa về miền ca đang đẹp tuyệt tuổi thôi rót sẽ thả càng nghề rót bao khung mùi chấm nướng cô mình tuần luôn này đi hái việc chia bánh hà thì biết trẻ trong chỉ mới đang ở tâm thức hiệp không sẵn chặt nó cứ được nghe đây được ra tại phụ quát chia chặt chặt khi sáng cứ cha hạ dụ phải chia hạ sập lại hỏi còn cầm rú hỏi còn tay tại miền ca được nuông mũi bài chặt mà dương dây dùng chun mũi dùng luôn còn tay thả biệt chặt một rớt còn lại dân cô mình dễ được sang đây chân ca được độ bậc quát nó muốn được quát phù với quát tay tay chlong dù bò nạ lơ rồi hột phù ấy có thể chlong phù ấy có thể chlong anh ấy lại còn thả cốt mình ăn chơi cá rồi sạch chất khuôn ánh trong cá vừa với mình bà ăn vật mồi than nhưng mà như này thả vật phù hợp này những từ can nạ mồi than nó cứ mình từ lịch miền bà từ lịch miền cứ nhà hàng cháo mình sắp từ nhà lừa bà nó là từ lịch miền cho xua thả chân ta về ta bỏ lấy cứ nạ cháo người ta chạy xong cả nhà nạ lừa vẫn đang về trong trái ấy còn tai trẻ cốt khi chơi nhà thơ mùi than chẳng cốt đừng chơi bán tham mùi than cốt cầm bung miên tay hai ấy thôi đầm rơi cái ấy con tay nặng lưỡi từ đầu cốt đừng đôi chơi nhà thơ mùi than ấy chẳng hơi như chơi tay hai được phê để cốt ở bung miên sức ẩm na cúp cơ văn được nông ca ở tầm ba chất ăn vuốt nông khum được đó tay tay hai nông khum nông mùi than một con này thôi đây chơi tay hai này ca rèn tét nông ca ăn vuốt ở phun khum được bao cuộc còn ở than cá có đôi khi đấy bánh hà thải ca đi khi mà ăn cua quạt tai thải ca chấm luôn mùi mơn ở la được cô mà mơn trăm pon được cô pi mơn trăm pon ở la tầm ráp ăn vừa không khum nắng đại miền bắc chưa chun phải chụp trăm pon này ạ tầm pơ pon này ư mà mơn nhẹ nắng ta cụp còn lại thế khi mà nắng chưa bằng của quạt cứ mình cụp thế cứ quạt khát trai mình ta đi xem cái chúng ta chấm rôm tai nắng đặt chất nắng với ca sang song lâu mặc sai mà cái lâu mai nắng được cô pi cái lâu mai nắng tới tai bị bảy năm tới trăm năm ấy chẳng tới cùng rong bọc khum con tai cốt ở hiền để tại ở cọ hiền giấy để tại để xa tai không cô khả thả cô ca cô sna bọc sna không dừng cắt bọc nạp tại chỉ chốn cốt ở miến năng ở miến bằng cá thải ca không dừng cắt năng nhưng chẳng hơi bằng cốt ở hiền giấy cốt thả cục cơm ấy phần năng hơi bán máu năng khai cốt ở trên cục cơm ở trên ấy có bất cốt khai nạ lê cốt đầy ao con tai khi nhôm vui vì chúng rơi chật cốt để xa tai dương chơi dương chơi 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 mùi cốt quát trong ban tập thời, quát trong ban kháng là bị phuộc quát chỉ mới khung của quát trong ao khung bọc quát năng ăn quát kháng đây, ní chỉ bánh hà mùi và sân ba kẻ thả mình thay cái nạ tạm để chỉ chôn mình thay cái nạ tạm cũng chia quát trên sao bị phun đập bằng bẫy quát cua tai kết cua ở ban kháng mệt tên từ lứa ca bọc tan cùng rốn thải bị ca khung năng thở thua ở kháng mình thay kháng nào chia kháng nào trái nhỉ con tai là lái từ cô chiết còn miên cô ca rồi hay nơi tai cả nạp tạm chia xuống này để còn ở toàn miên cô ca người ta thôi này
អូខេការរើសអើងចំពោះប្រជាពលរដ្ឋក៏ដូចគ្នាសនីបានលើកហើយក៏ប៉ុន្តែយើងខ្មែរដូចគ្នាទេប៉ុន្តែហេតុអីក៏មានការរើសអើងនៅក្នុងការនយោបាយអាការរើសអើងនៅក្នុងការនយោបាយនេះហើយដែលធ្វើឲ្យភាពសាមគ្គីយើងបែកបាក់គ្នានៅតាមមូលដ្ឋានទូទាំងប្រទេសកម្ពុជាមិនថានៅទីបត់ជនបត់ដាច់ស្រយាលឬក៏នៅទីប្រជុំជននៅក្នុងភូមិវិញទេគឺតែតែមានការរើសអើងនៅក្នុងការនយោបាយនេះជាមិនផុតឡើយ ហើយអានេះវាអាចឆ្លងជិញពីថ្នាក់ដឹកនាំដែរអញ្ចឹងថ្នាក់ដឹកនាំមូលដ្ឋានសូមណែនាំទៅដល់អ្នកគ្រប់គ្រងរបស់ខ្លួនថ្នាក់ដឹកនាំថ្នាក់ជាតិសូមណែនាំទៅប្រជាពលរដ្ឋរបស់ខ្លួនថាកុំឲ្យមានការរើសអើងនឹងការនយោបាយអ្នកគ្រប់គ្រងគណៈបកឆាំងក៏ដោយអ្នកគ្រប់គ្រងគណៈបកកំណត់ក៏ដោយទៅតែខ្មែរដូចគ្នាទេហើយយើងចេះសហការគ្នាចេះជួយគ្នាទៅហើយបើសិនជាអំណោយទាំងអស់ជាអំណោយរបស់រដ្ឋ សូមចែកដែលស្មារតីភាពគ្នាបើថាចែកជារបស់ទូទៅទូទៅចែកអ្នកក្រកុំគិតថាអ្នកក្រនេះនឹងនេការនេះអ្នកក្រនោះនឹងនេការនោះសោះអានេះហើយហើយអូខេខ្ញុំបាទអរគុណអរគុណគណៈកម្មាធិការបានលើកឡើងបន្ថែមទៀតពីផលអវិជ្ជមានរបស់មន្ត្រីថ្នាក់ក្រោមជាតិនៅមូលដ្ឋានដូច្នេះសនីការរៀបរាប់បញ្ញមញ្ញៈទី 1 មិនចឹងរីចឹងគងរាជាហើយនឹងសូនីក៏ទៅលើកឡើងអំពីផលអវិជ្ជមានមើលឃើញផលអវិជ្ជមានរបស់មន្ត្រីថ្នាក់មូលដ្ឋានទៀតផ្សេងផ្ដោតទៅលើមន្ត្រីដែលជាប់ជាក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់ច្រើនគឺមកពីគណៈបកកណ្ដាលគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាអញ្ចឹងចង់សួរបន្តទៀតតទៅនឹងស្ថានភាពការរស់នៅរបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងឃុំនីមួយៗហ្នឹងថាតើ គាត់បានទទួលផលអីខ្លះនៅក្នុងឃុំសង្កាត់របស់គាត់នៅពេលដែលគាត់បានសម្រេចចិត្តបោះឆ្នោតជ្រើសរើសប្រធានក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់រយៈពេល 2 ឆ្នាំមកហើយនោះថាគាត់បានផលអីខ្លះហើយបើយើងពិនិត្យមើលជាក់ស្ដែងហ្នឹងថាតើគាត់បានផលវិជ្ជមានច្រើនជាងវិជ្ជមានឬមួយយ៉ាងម៉េចដែរបាទសូមអរគុណយើងឃើញថាផលវិជ្ជមានវាតែតែមានវាមានអត់ទេគាត់ថាវាតិចតួចបើប្រៀបធៀបជាមួយនឹងការចំណាយថវិការដ្ឋ តែប្រសិនបើយើងមើលទៅលើស្ថានភាពបច្ចុប្បន្នដែលក្រុមការដឹកនាំរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលរបស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាជាមួយនឹងមេឃុំចៅសង្កាត់ដល់ច្រើនលើសលុបរយៈពេល 2 ឆ្នាំនេះខ្ញុំថាហាក់ដូចបើមើលទៅលើលទ្ធភាពជាក់ស្ដែងនេះគឺខ្ញុំមើលឃើញថាមេឃុំចៅសង្កាត់ទាំងអស់ហ្នឹងពិតច្រើនមកពីគណៈបកប្រជាជនជាជនកម្ពុជាហ្នឹងគឺថាมันអាចនឹងមានលទ្ធភាពអភិវឌ្ឍមូលដ្ឋានរបស់គាត់ហ្នឹងឲ្យរីកចម្រើ
mưa tháng thì tích tích bên tên bọn thật thầm phi mơn ra con là lá mà chứ nắm ta phi mơn ra con là lá thì tôi play bán ớt hay cũng còn ớt lôi tích bên tên bà tích phí thân thiên mà nơi được không sẵn mưa tháng thì cầm rất tích bà cúp xong thì mua nó mê mê không sai phải cắt bằng ra bạc thiệt bà hình khơi nhập phí cháu tôi quập ra sẵn để lỡ bạc thì thông mà mẹn gì anh nó mới chơi rưu mua đề đại chúng ta bờ thân chỉ ở lâu rồi có pram sang to từ một tiết cả vọt lên sang một tháng cứ đa dứt vì từ mốc vẫn đang bị dứt u đó từ lâu mua thành tam lối bảy năm ăn từ lâu bàn mặc tài mấy không gian thành cát nặng bà chắc là nó bị dứt trong mấy mũi tiết nhưng mới khơi nhà mấy không gian thành cát được bao cả nạn quả chỉ chôn cảm chia đại quả chia sau lấy tam sang một tháng để chung với bơn từ lấy sạp nữa bà rơi ra sơ bằng kế từ còn miên được thiên là cả chúng tôi mới không trai thành cắt na đại ban thôi sầm bọt cầm nào dịp hơi cứu xa nâng hát lệ khá tới tu đăng lứ rương dùn ở tỉnh đầy bà phố phía trang thì chơi chung Việt Nam nên đầm bón có rô xì ban ta chơi nạc miến cũng đang ở tỉnh đầy lưu cổ bà bây chừng là cả cao hay nó bởi sát mình khơi miến hai bà tam ca su nuông tự đó không bà xa cũng là cắt khá hay nó bởi chơi chung khá ở nhà thơ khá có ban bị kẹt tha cứ miên ca thôi sầm bọt cầm nào nâng dịp hơi cứu xa ở Việt Nam hay Việt Nam không ai có và quật ban từ tour score này tham liên ca thôi ảo đôi khi sập đôi giờ tại nhìn là ban chân bởi trên dây mai bay lắm thì giờ đập mở bởi như hiện bác thì giờ bay mở này bay con đỡ bay con thì ở bay con thì ở anh ấy cứ tại trên chốn qua thời mưa ca khó tre ở đường mây không bạc con để chọn cho là tam chục ban từ đấy sáng đấy để sư tử một cầm nát ở Việt Nam sư tử phơi cua ở Việt Nam đấy bà hay mũi tiết phải nhà Việt Nam bay mai này kẹo được không nào vì mai giờ bẹp con đường cát nơi xa này chúng tôi sẽ biến đầm nó đó vì mai giờ mê không ta thành cát nó cứ ẩn rõ đầm nó phai ảo anh ấy cứ thời thời đó đầm nó phai chui cũng quát lưới nó thông mà mình tên mà mình chỉ đứng tồi tàn thì
hay chấm phu đầm đọt sai với những cái thà không cả ở nơi na đây cái nạp bạc chúng làm chi luôn anh to có đôi chim mèo không phải chặt bòn nâng mình phơi ca cầm nai cầm rong rồi cọc đôi chưa thật sắc không ta cọc rong sạm mua là than thế cứ tham không thể cắt nó mình ai cứ đi cầm ráo nâng phơi cả rồi quật chim liên mua tới bà này chưa thật sắc đấy chúng trong đó chuốn thì mới cứ ca đo ẩm vì mà thật vì phía thật với ca xong tốt tôi thế nào cũng được cắt rằng tĩnh na cứ mùi liên là la không bị chừng nào ca sắc xa xa chưa được bao lâu cứ cam lấy nên không cho chậm lại như cứ khiêm cọt từ xa mình tén hay khiêm khơi tha thả với cam mùi liên là la và sân bạc đo thế nào mùi than cứ miên bây giờ nè thì rồi mấy không trai sẵn cắt thì cho ra mỏ pi cái nạp bạc của chị chuôn nó không ai nhắn để khiêm cho tới vị trang cứ mấy không trai sẵn cắt nào chị chuôn nó cứ quạt cho ở miên lôi tròn chẳng hay quạt cọt phóc na tới đây na xuân thiên mình nư na lôi mùi liên là la không bị chăn nắng rưỡi của cha nhân tiết làm bay ơi à vợ cùng quạt vận tai mê quạt bạn xài là thôi hay vợ thân bà cana quạt minh lôi mà lên là lá quạt thuê an trà nó quạt thuê an trà ăn tổng lời nữa tăng sả la riền tăng mình ti pẹt chứ lôi mà lên mà lá mùi lên là lá nó cứ đuôi tay chui vị trí vợ chồng hay xem tha tay ghê phù thạc bà ca ăn ở mặt xem pin pon xem pin pon làm bớt cứ tam pon liền chứ những ai khung dương ta mà pon phải mua rồi sàn sập bay khung chặt nơi thằng nát muốn nó cứ vì ở ta mà pon phải mua rồi sàn sập bay liền là lá thì vì ở tỉnh chúng nhắm tha lối đo mùa tháng này cái nào đo mưa tháng này bị áp vào vật chuyên liền nó mang ai tới rồi bà thì pí thì là thà ba tới cầm nó bạc muối cái hạt thà vị mai chúng tôi vị mai cái cam này không bạc đây thì cả cục công và tạo công việc cắt nó tới không công việc cắt pí thà nó không làm bón công việc cắt na đại miên tư liên phòng chiết nó bị đại phẩm mô pho tư liên phòng chiết po rót nó không làm bón nó rồi có thả mùa tháng cô ta từ tu ba pho chấm nâng thay từ bây rồi thì không nặng bằng vì vụ ấy dân khơi thay nợ bà tế thay nợ bà tế suy nợ bà tế ở rộp xinh xây nâng cứ kê cà nà bà mô xinh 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 mùi mùi cứ kê bà đo pho chấm nâng nhắn áo từ bộ rốt thay từ bây rồi bà thả mùa tháng nâng vấn đề lại tâm khi dân ở thế cứ Việt Nam khắc chân khắc tư Việt Nam và lắm thì chân khác tây mai là miền nam tích cực chuyên do tên hồng chiết bọc mai bên do tập phụ quạ tây hỏi riêng riêng các bạn ấy đúng không nếu cứ chậm lại chi phí cứ thầm khai màn trên chậm lại như thế bớt sân nhưng thay tập mai thì bộ tên hồng chiết là bớt sân để thơ bạn nắng á mai thì thơ sang như kiểu bớt tên thì cứ rút xu là hướng thu nhập hồng chiết tại bà nó mỏng bà được miết đây chậm lắm chi bay thì là tháp bá nên không thể cắt thương ánh tư hiệp chóm thương thiêm nơi làng bình thì mấy ai không thể cắt còn miên mặt trời chậm nhiên miên mặt trời ở bà chạy cả tê nên mình mà trai này vô bái đồng bái đo phật xa ôi mê khung mê khung phủ mê khung khá ập chế ấy sóc chân mong à nó người thời tầm mê nó là mấy ở cực thả mấy ạ vô không cắt thôi đi chùm ràng và cắt cắt thì bốn cứ riết cho mà mình cao và cụ bị chơi chơi rơi mê khung là ồ phải chăm chung nằm và mê khung là ồ ạ vô bán này khá là mấy chạy lên bỏ sáu hai lượng tất chật ôi quạt chô rùm ạ vô khung quạt ôi mình cao để chụp nằm thì chẳng lấy nguyên chiến cứ ca thưa vì mà chạy cảm nay tập bỏ cọt bài phải chi sắp tay phớt ca chơi rôm bập bênh trong cả bập khung khung mà mình ca đi chậm ráo nên mình chia mấy khung sao chẳng cắt bầm ráo pa hay đôi gặp lại ca phục còn lùi nắng riêng đi ở tháp ba thì thưa ca cài tai nơi chụp bắp xây thì cả cục xương không chẳng cắt mùi chậm nô nơi chia mấy khung sao chẳng cắt mấy phúm xây thưa ca xây oi po rót đo cả hòm cả lường cả nà quạt thưa ở lõ thì ở cạnh hòm cả lường hai phía trên đó có thể chơi rôm bao sao chậm lẹ đưa đưa xa đam làm bình bạn ทีปีกับประชาชนและกรมการสังกัดเติร์ทูลางออยปปอนสมามาพ้องหนึ่งไอกระตานียนพ้องประตูในประเทศไทยประเทศอรบคิดถึงปปอนไอกระตานียนพ้องสมามาพ้องจังเวียมนุษย์นะได้อัดโจปะก็คนไอลาสบุบเชียงบานได้มันจับไปแต่โจปะสิจังบอกกันนะสุบานนั้นคือไม่คุ้มอัดบรรดาปะสิบรรดาดีทีใบการประมูลเส้นทางชีวิตหนักมือทันเติร์ทแต่ดอกสายที่ไปร้อยอ้อยเติร์ไปชีวิตร้อนหนึ่งไปชีวิตร้อนหนักมือทันที่ทราบบ้านเติร์ทกายสมบูรณ์ลางไว้ในฉบับในวิการควบรวมของการของจมูกแฟ้มการตามด้านการสรุปผลหนึ่งการตรวจอันตรายกลุ่มหนึ่งตรองเมตราห้าผมใบหนึ่งห้าปูนการเจริญกลมมาสร้างกลุ่มหนึ่งการดูการหลุมทรายตุกอ้อยโปรดที่แนวสมบัติจัดวิตุนุคงฉบับนั้นจะทำประชันบาคุมหนึ่งการคือโควิดฉบับแสดงประกาศอนุกรณ์ประเด็นกระดับก็คือกระทรวงมหาดไทยมีสรุปเรียกอาจจะเล่นยิ่งคือท่าชกบ่อนุกรณ์เชิงมอยกนุ่มบอกจีบรักมูลฐานลงไปจีจนอัดไอจะเพียบโปรดไม่คุมอัดไอจะเพียบมันทำทรายไม่คุมจากนั้นนั่งอันนั้นวิอัตอาเจยิ่งเธอจะกำหนดไอจุดบักล้อของจำนวนงานมวยมันอันนี้วิฮักด้วยชีวิตย้อนนายทุนไอต้อนตะกี้สังกัดเลยไม่คงยากกันให้เรื่องสำคัญมวยเชียร์คุณกระทำไม่คงการดีอัตบาให้กระโดดเชียร์ไปชิมปลอดขมายเยอะเธอจะโจรมตามดานให้
ឬក៏ការប្រកាសការកែប្រែរបស់គណៈបតិជនក៏ដូចជាមេឃុំតអនគូក៏មានការកែប្រែយុទ្ធសាស្ត្រដើម្បីជំរុញមេឃុំមានការរីកចម្រើនទេគឺយើងត្រូវសម្រេចចិត្តបោះឆ្នោតដូរតែប៉ុន្តែដល់ 4ខែខាងមុខនេះសង្ឃឹមថាមានភាពល្អប្រសើរទេឬមួយក៏នៅតដែលហើយបើនៅតដែលថាតើមានកត្តាអីខ្លះណាបានមកឲ្យនៅតដែលទាំងកត្តាមកពីបញ្ហារឿងនយោបាយអឺអ្នកនយោបាយខាងលើហើយអ្នកខាងលើទទួលរងអ្នកនយោបាយពីនយោបាយខាងក្រៅប្រទេសគឺយ៉ាងម៉េចបាទសូមអរគុណលោកពូសំណួរល្អអឺខ្ញុំសង្កេតឃើញចំណុចមួយវិជ្ជមានមែនតើហ្នឹងល្អណាជាងឃើញថាវៀតណាមដែលនៅជុំវិញបឹងទន្លេសាបដែលខ្ញុំប៉ាន់ប្រមាណមិនតិចជាង បុនមើលអ្នកហ្នឹងគឺខ្ញុំឃើញថាពួកគាត់ទាំងអស់ហ្នឹងពីមុនឡើយនៅក្នុងឆ្នាំ2006ដែលខ្ញុំទៅពីពួកគាត់ផ្ទាល់គឺថាគាត់មានអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណដែលធ្វើដោយឆ្នាំលើចុះទៅធ្វើឲ្យគាត់ហ្នឹងណាដល់2008 2000ពីគាត់2008 ហើយ2010 ពី2013ពួកគាត់អាចចុះជួយបោះឆ្នោតបានទៀតបាទប៉ុន្តែឡាយឥឡូវនេះពួកគាត់ទាំងអស់ហ្នឹងគឺមិនអាចភិជ្រើណាស់ណាមិនទាំងអស់ទេភិជ្រើគឺគាត់មិនអាចបោះឆ្នោតបានទេ ខ្ញុំឃើញថាចុះតាមមូលដ្ឋានសិទ្ធិជួបតទៅគឺថាគេលើកឲ្យពួកគាត់បោះឆ្នោតបាទអញ្ចឹងនិយាយថាចំណុចនេះជាចំណុចវិជ្ជមានមួយដែលក៏ជាបកក៏អាចធ្វើបានហើយឬថាបាក៏អាចធ្វើបានបាទហើយដល់ឡាយចំណុចចិត្តទៅលើការបោះឆ្នោតគុំសង្កាត់នេះខ្ញុំគិតថាអាចទទួលយកបានប្រសើរជាងអាណត្តិមុនបន្តិចវាមិនច្រើនណាស់ទេគាត់ប្រសើរជាងមុនតោះចំណុចខ្ញុំលើកបំពេញមិញហើយទី2គឺការចូលរួមរបស់សង្គមស៊ីវិលហើយនិងគណៈបច្ឆាំងវា
chăng nằm bon na đại miên khung sừng cát cứ cọt miên đôi khi này hai cọt miên là cá thật bay từ chôn cho hai cọt miên là nặng cái cá đôi khi này tiệt chúng cọt ai tam an khi bàn hai chừng tập bon bao nhiêu thay nít chúng cái thay vì ai gì mà chừng đất mới chết được khi nhung mưa khơi ha khi nhung xôm bọt đam từ cái nạp bạc gì chừng làm chi phóng được hàng một sân bạc luôn mình nơi ta mình đô ai để giặt bọt hàng cả cục đô một tế mình đôi cho được xa không ca thuộc lòng chết để thua vì chết mình ca để chẳng làm vì chết chôn mình chỉ việc tù thiê hay đọc sai bài nhà thông thông để chết bài nhà tùm nốt đầy xí lý thương lòng chết tế khuyên tha và chết vô rốt nông miên nâng sắc đôi và chết vô rốt sắc ngay cứ trong sắc đôi thì chết vì con đồng bấy còn bọn này đo ngay có sắc vì con đồng bấy thì còn mình còn chạm vào rộng đấy không sẵn cát bên này còn chạm vào rộng phát cứ vì con đồng bấy anh đi mau vì dưới đất ngon viên ca bán kì chào gom cho mình cả bác sắc sắc đôi chứng chẳng vậy cứ nam thanh nhà thế ba bữa sau này dương định nông tây dương cứ trả thừa lo thôi bây giờ còn cái con trở rồi. Ác con xin đi để bàn lực lượng thì việc chun ở luôn là sắp sẽ tàu ngang cà chở rước mười được nông thả mua được hán nên không cả bắt nào được sang hiện tại đại gia miền ấy chia đầm nắp sai rồi lo bắt sai chỉ năng thế. Bạn nhóm được chưa mình miền đồng nó trai ở sang chương trình này đấy còn tại không trong chơi chỉ một đồng bằng ha tạo bài du hành tịch và về phục nhóm cho thật xa nó cứ phục nhóm đá mà chung với bậc thầy xa còn tại dương đá dương anh bạn xung cắt cặp bông thông thế người ta dương miền cà rốt làm còn nếu dương bạn xung cắt khai cặp bông sáng phù sát bật bóng hay những kim liệp hai dương bạn cho tới cái lại khai thang mua lực hàng to đại chương chiết chuẩn quật cặp bông tài luôn nơi của mô đông khi chụp khúm rồi cứ chán ai thà mặt hai cứ chán phòn cua ta mình tên thế từ đó nó như bàn tại tại chị diêm từ cho đó phun rồi chuẩn toá xua tình này vì chụp chuyện chuẩn này thì nấu hơi nắng nhưng trong bàn tình này khác vì mình khùng hơi nhưng ta nấu cứ mình khùng chẳng ọt đại dương thể thành là mùi than để mình kinh tế đường xuống từ ban từ lớn cái nạp bạc chỉ trên tầm chìa thôi khung khăn nó mình từng ban cầm bực xa thôi cái nạp bạc sáng mình từng ban cầm bực xa thôi mà đây thá và thá đập mùi cái ấy thì cầm bực xa không được cắt từ ban từ lớn cái nạp bạc chỉ trên tầm chìa thật off khi ông trong lực lái ông thì cũng quát khát được bao nhiêu quát thì mùi cắt cầm từ nơi này khi ông lực giờ thở nơi không khung cũng bùng luống sốc của cơ khai phù sản ta cốp cầm từ nơi này được bao nhiêu khung đại ban thà có bực xa khôm chẳng mê khôm bán thật lời gần là phạm kịch chôn tình ổn nắng ca cục công chân này bọc quát cứ kia hai thà thua bà hẹt khăn mình tên mình đánh thà quát đánh hói rồi thua mình đánh tê đại dương từ tua bán mình này thà bê đại phụ khi nhóm chốt ở đó không cũng phung luôn phụ khi nhóm khơi chân chịt dương
ai thà tung phong cửa xá con tay nơi đại nhom sông mơ tận ở nơi thể thể bị chìm rót nơi không khung cùng phung luôn nắng cứ mình khơi nhỉ mình miên chun chít chun sông bay tay mùi cửa xá ní cả thà bậc nhom này dơi trăng cả thà chít xanh lên đáy cana không khung này miên tay cả nặng bạn cả nằm lại con chìm không phục ta chỉ chúng tôi khỏi những chìm để khung nên chẳng từ nơi đại bởi những bán thì cả thà chun làm tao của bạch duẩn rồi cổ cả thà nhẹ luôn nơi bờ đỏ to nắng cứ miên cả phước bạch hẹt khăng mềm tè cứ tên ở đây là bộ quát dương hẳn ai tựa cho bạn tí bí ca tựa tựa bỏ miền nơi bê đại dương phía dương tựa hạ ca cho mùi nâng cái hạ thả mê khôm rồi của mê phô dương bộ bạc nâng tựa cho bỏ miền bí tên ở đây nâng nà ưu tí hô dương tư kháng khung cái hạ thả rèn tớ nơi sọc quản liên khai bộ sạp đá dương phía dương tư sông chuộc tựa đó mê phô đại quát miền thể tệ nhìn luôn nâng cứ quạt dương chi dương từ chụp quạt đọc tè và phun quạt thẳng quạt ở bờ dương kho lên từ sập quạt quạt ao và phun quạt lơ sang đông hay sập đây quạt cùng ruộng cùng rơi sòng cơ chỉ mùi dương quạt ở trong hạ ca chỉ mùi dương tè nên bề đại dương nắng chi dương từ sông thẻ thẻ đã bay nên bề đại dương này dây trên mặt xa xa nè vì ai trời cùng ao quạt trao thai dương che tàn dây bề đại con tai vì âm nhạc hạ ca âm nhạc giả hạ ca thì quạt ở bàn chất thật thì bây nó cứ ca cục cồn bằng hà nhưng đã hao thà chuẩn chuẩn duân thể thà xa chuyện bạc quát cứ chưa chiết muối chuẩn chiết muối đại cho chuyện bạc co bằng hà rồi nhai rồi nhai rồi nhâm rồi nhai rồi mèn tan có đặt phao phi à rắm nẹt chuyện khang qua đây hao trong nô khi ông ban tự đo phung có ai nơi không khung đèn tớ thì cái nô mê po quật man ở nâng ấy mình men chuyện mê po ấy con nè sna ca miền sna ca rót ba lần tin nú của ban bị chết tha cà phê năm muốn nâng miền ca vây đom polypop đói chun chiết juồn bê đại polypop nú cho khai thác quạt cho tụt cát cho bật cát bọt mơ đại bọt co lắng chun chiết juồn được nong lô này sát à thế đấy được nong băng tuổi sát hỏi bật to pi cho bật cát hỏi chun chiết juồn nú cúng hỏi lang mà vay đào pop cùng rốn cứ vay cùng lập còn tay công tài miến cái chuối còn mấy polypop nơi không snack can poly đại diêm snack can nơi không phun có cái nó phải chỉ quạt rơi lập tiền lấy chưa sụp đầy phật hay phun quạt tay giấy thay chuối nữa nó tay tay bật co pa nha hay vay về đại liên vay chuối cái này hay vay nha cái khang polypop cho từ bật grab tao thả poly chỉ nhận việc đom anh chẳng từ cứ miên từng ăn đằng nên chắc ở anh nhà thâu không hơi năng phụng nên có ở tây miền sự mặt tập thiết nông ca cục cống bánh hà được ăn này tệ thôi cả mấy chun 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 quật phá ôp co khôi cho bạn đôi chừng quật phá cai rồi quật cho được chẽ năng múc đo tới mà quan mai đấy nọ trong quật ôm mà đô năng cứ xong tới ở tây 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 thôi những đất này tây năng phải để tây chọn năng tụ bây giờ ruột tì sầm năng năng cái đó cô mình ai cả to bùi bám này anh đi thôi để cai cai pi băng tơ lê sáp tây pi trồng rục tây tới chiếc chung rục sắp tại dùn mình vì khóc nên rõ ràng cứ cài phải rõ ràng bộ dùn đại môn này cứ quát màn bóng phá chừng ổn nâng cứ bê để quát này sát á cứ quát ra tu phong phong nơi bê đại tu bạc ra bỏ sửa thò rồi bỏ khang phạ than rồi bỏ bỏ lý phó quát ra tu tôi đi nó bê chẳng cứ ở anh miên sử mặt thiết tới bạc ra bỏ lâm hình xa nâng bạc nâng ấy lại nâng cứ châu tự đo là ca bóng phán trong thiên mạch hà nâng chân bàn đây thà quạt tay tay ta ô bà cô khô chứ mặt thiết xa lạng từ xa lạng từ tàu có được chiếc bánh mông được chiếc chọt được chiếc được chiếc cài ô hỏi nâng nì hào ấy đại phương ai bằng thử lê xa chương dù dù xa đẹp tắc hơi rẻ tay rẻ xâm tù dù dù cứ xa đẹp tắc hơi nâng trên chiếc dùa này trái gỡ chân chiếc dùa này gọt mang từ tù xa bù dương cho tới cứ dương xua tặng ông mong gọt mang từ trái nơi băng tà lê sạp lấy cứ người xa mình đo mà thay thử rối để bà dương tiệt thiết sẽ đo mà thay thử nắm mùn bà này thay quật rô ạc bàn hồi khi em tới nắng cô chân này khi mà ai ở đâu tinh trái nghiệt bán này nè băng tà lê sạp nè cực tí tăng cứ khi mà ai ở đâu tinh trái nghiệt bán này cứ bà này thay ọc trái mòn vì chứ bánh hà hồi phụ quất này phê để ọc trái nắng quật bán sẽ lặp tè chân lập xe phi đầm bọn này quật rô trời ở bán nó tới đầm bọn xe rư cô quật rô quật khai thả dô thả bí ca để quật ở rô bán bí ca mà rô mà rô mà rô mà rô của con ấy lăng tới bà tì dùn tần
tới thua tia tới thua ấy nong đội bóng tây mẹ nó có thang quạt thua tia bay chuẩn nơi chuẩn quạt nơi khmai dương ta rồi lui bàn tịt khmai rồi lui bàn tịt khmai quạt tới phơ cả thật mà nó là pass qua rồi cứ border pass thế mà khai quạt tới lang tới đâu mà đòn chứ mà nó là quạt lang tới chuẩn đua khai ao quạt mà nơi khmai giải bị đập nắng quạt miên lui thua tia bay chuẩn này hai cứ được xa tay ca mốc bấm plan chân trên mặt cha nữa băng tới xa thôi tới ở nhà thôi nữa nóng con xúc cắt mình bán rồi còn con khai chân trên chùa nữa giờ giờ mình nhôm vô tập chơi ở nhà thôi một tháng con chăm xúc cắt nè con tay ấy kì tim muối trả khai quạt tịch chẳng hỏi quạt miên ca cột mặt trái này còn tai cột nhiên trang tích tuổi cột tự ban pho bị giáo thì càng sát không sập nó còn tai tích tuổi cũng lùi đai và cũng có lùi đai còn tai tích tuổi chứ vì mặt trái này cột vừa phụ cột hạ một than chẳng dám chán tăng tinh tích ấy vẫn đang này tp xong thì đấy ạ cái thằng opaco và cà bò mưa phụ cột tay ở đuôi chữ muối nắng nè nè opaco bò mưa để ra tu cột cà một chân muối hay tu cột phiền tàu rồi cột một chân pì còn tai tu opaco bò mưa cứ mà chân bỏ muối hơi thồng và dương tới nên là cái bọc lịch nếu nó còn mang được kẹo nó tham miên cháo na đại tráng bọc lịch tu về đại con cho thầy tập trà hai bọc con ăn miên gặp phơi thế cha phải cứ con về đại con bắn đang lớn cứ bắn đang bọc hoàng chật và cứ vua nó cứ cái bụng nó cứ bọc sầm lạp tại mà đâu ăn miên thì thà tới cái tầm miên ấy thế ta hiện tại bậc cao kế tục dân tịch chiến khi dân tịch chiến thì kế tới bộc phần lịch sầm lạp tại mà đòn ni cứ chưa sụp đấy hơi nắng cái thà bao giờ sau tụ quạt để quạt bạn và hàng thì bây giờ lũ viên miên cá bộc lui bị nạ lừa đi chân cá quạt chạm bàn chân tới và chun rồi đó lừa tới thằng lừa nó đọt lên của mình ni hơi để chia phải nhau bây giờ đọt lên với đức chim ăn được kia chẳng cứ cái cung cung để chắp nhỉ cung bọc cung nè và trang ca được nè cá hơi lang bỏ vai chay chay vai trong sầm lấp tại mà đó bậc miên nè chui tới cái sầm lấp cái nhà thơ nơi nóng mình tây miên tầm tập cách nơi nóng và bạn thư ca nghe na chỉ mùi nương chuyện chuyện duấn bởi quạt ăn miên làm nái nhưng còn cái đá phụ nông thóng quạt tơ trang bậc kho này dễ chọn đấy cứ quạt tơ trang bậc kho quạt tơ ca trả khai tình một tuổi nương này bè thôi mùa tiết cái ca bổng phán thôn thiên thòm chiết ca bổng phán thôn thiên thòm chiết hay năng tạ thàn ca bổng phán tạ thàn năng mệnh quát luôn đấy sẽ lượt tập quát chú nữa nè chú cứ chú đã tập trong tay bán khơi và tục tập qua đây và tục bộc tập tập từ nơi hàng cào chén quát chú quát và tục bằng đã tập sầm ram để quát prao rót ngay rồi quát bắt châu không bằng từ lê sa năng để cuối bằng từ lê sa năng căn đã rẽ tới rẽ tay thôi ca chỉnh châm trầy nếu không nó miễn phung khmai đại nếu không đang tới miễn phung khmai đại còn tay phê để dưỡng tới phung khmai tất cả cho tôi dự bàn còn tay nếu phê để dưỡng cho phung dưỡng có chỉnh châm trầy hay ta sẽ nằm kì mì phó tất cứ slide mà hơi sợi bỏ bạn nâng cho tôi dự bàn là dưỡng ở trong châu mà khơi phung có đôi quát tới chạy luôn nơi bàn nhắn sửa thôi phụ chân chết dưỡng nâng con chỉnh châm trầy cái sẽ còn muốn thiệt rồi trên châm tray này khang tráo bài khang tráo mà quạt nữa thì khang lừa tray nâng tay châm tray tray cho đau đấy tray cho đau tray đúa thiệt chán cứ tray cho đau tray đúa đại dịch tray thì tray trên tháo này phê đại quạt từ rô núi máu cứ quạt rô núi và phê tray là ắt nâng viền miên còn ô hạ bay muốn hơi nâng à mông cả là ắt cả là pi rồi cả là muối hơi vô tray nâng một phương núi tây cho đào này nắng háo cứ bầm phan xuân thiên bạch trà dương khang mền tên hơi mũi tiệt chợ tông chủ mùi nâng ca chợ lạp tẹt đôi dương ban khơi như chăng bà và tài trắng nâng cứ quạt chợ lạp tây mau đó chợ này quạt trăng châu tây không khung nắng châu quạt trăng chân chân đôi nơi bờ tây quạt chăng quạt châu trăng chân chân trăng châu châu hơi khi ông bàn tua quạt hà nơi Việt Nam nó kề nơi nơi Việt Nam nó kề ở trăm cây ăn trăm bàn tại trăm nông ra đây ra to luôn tại ở chốn đây trăm được bãi cứ chỉ chập ở đâu trăm đặt hạt hơi ở đâu này luôn tập tiền trăm xưa trăm chít
luôn nắng khô ai mà còn thấy chưa phố cá nàng châm tay không bài nắng còn tai nam khác từ chúng nuôi đặt đây này hơi sắp bỏ đập tắt chẳng muốn hơi cho chúng lại cái trận tóc mai dưỡng rồi những hơi đập về chẳng tắt cho mai đập tắt của lấy phòng chiết đấy tắt bây giờ tắt kim mi mình đi hơi đại chưa đại ở rót thả ba cả xuống bạ than quạt cua tai vô chất tục đặng men tên chúng nghịch này nơi chuốn kia áo chỉnh châm trầy tê châm trầy châm bài tê vì tu ả năng vì bổng phô tắc lăng tồn tại nơi khmai dương chăng để anh châm anh châm trầy chăng để anh vô nuôi con trời tôi vì con đã bạc rạp nhưng chăng giấy khác đuôi cho đuôi phía bạc rạp chăng bạc rạp bạc rạp nhưng tôi đã phía mẹn trầy dương cảm đã hào tơ chăng tê bạc rạp đuôi bạc rạp ban đã rụt phía chăng hai cô quát con giấy luôn con chá con thầy quát luôn mà ngay chăng tới hỏi đội hội ủng hộ này sạt không làm có quạt chẳng tới quạt má quạt phơi đợt ta tất cả đợt ta đợt kia trong nhóm này rất là tiếc quân thì già để bàn mời khương hay đi bộ rộp một tí sẽ cầm một thiếp chân thiệt chuốn luôn nơi lưu từ lý sạp khám ai bổng phán chân thiên mình cha bổng phán cực pháp bạc giáng hỏi ở nhà thơ bổng bạn thì cái càng nghe cho mùi bộ chân thiệt chuốn nâng nè ai mình nghĩ bạn đáp thế như cư dân sinh đây đại cùng người giá bạn cho từ hôm nay về sẽ cam cho từ giờ bánh hà ni tôi xin miễn ấy chỉ trong trai xuân đi chợ trong đồng mặt trai chợ trong trên lần tàu về dùn khó sẽ bảo đến được chìm chợ trong chợ hàng tập bạn chăm bớt tư lần tàu với những chiều rương mùi tầm khăn hãy chăm thay được lần tàu với những mình bên chiều rương mùi đại sẽ đón này vì chỉ cầm rôn rồi cả sẽ liên tục rồi bỏ rồi thả bà nên thì công hà nội không cả chuyên viên được đây không ai tại mà đó khi u to nơi không bằng để sao đã trên một phần trời dương lọt tăng việt nam mà qua một mùa rồi phải sập máu đỏ lời phải chụp bòn đi chúng ta chuyên chất sấp tới ba tới bây giờ rồi cứ dùng gì nãy tiền được hai tay để sao đã chưa được bỏ không ai dương tới chỉ trăm phố ra việt nam chuyên buôn mơn được ba mươi nhà để không bằng để sao hai tay đó anh ấy chúng ta bàn thu ấy sẽ được cách để được thả với chiêu vào Việt Nam chiêu vào màn những cô quật nẹt khác quật ảnh bàn giờ lười những quật thực được cô bạn lại những cứ quật từ sang song đây được che vào quật nơi vật tay quật là tới quật làm ở tên đây lười cổ bạn à trong đấy nhưng mà cái thay kia mà do thôn dân sẽ được cách sầu dướng hai kia do thôn dân sẽ được cách những móc bùng pon cái hai ta bùng pính là do ba chiêu tiên bảo vật tay kia tiền cứ kia do từ tên đây lười che dướng là mấy cần làm từ xưa này cho anh cho tới hối tới dương được làm miên không khác nước nông không nước nông không chỉ ra nước không đại bằng đời sáng nhưng nên không chỉ chứng diện được nào rồi thầy chứng vậy nhỉ cứ riêng thống mà mày riêng tội chứ thì mỗi riêng tí phí cứ ca đại dương anh nhà ở Việt Nam quận miền nô nơi lơ đầy xa thiệt nạn nông có thể anh ấy rằng mà sân gì nơi không vót nơi không ấy vì mình tới ấy vận tải vì nơi không đầy xa thiệt nạn đầy xa thiệt nạn ở bờ rọt hay cái nào miền nô chúng ta bị ai tha cái thằng đây bọc kia đồng ta cái sập mà nó vui cái thôi cũng mày hồn mà chân nói chị bay rừng thôn bẩm phật một chiên nó cứ bành hà chỉnh chăm trời chật đào thấy xem tha chân chị Việt Nam đã có hơi khi mình bẩm mát mưa nghe rồi được ăn chơi khi mình quạt mau và thấy cầm chia phía trán cứ một lùi lùi mình men chơi chào phlon đi cứ tham mau và bớt bớt là mưa sẽ ở đây như chiều đường người sang coi chụp bắp người sang châu đây lâu bọc kia bà hai rosi nó ở sẽ chờ đợi thì do tập phim thôn chiên vư rụp hiếp đà khiến tha xong bây bà tế Thái, bà tế Chủ Pôn, bà tế Đồn Sĩ cứ kết bài chạp giải ra chủ mùi ở Bồ Rò Việt Nam. Hãy khi nông niêm dương chỉ bà tế mùi để nơi chất kháng hay để kì bàn nhỏ đầy cầm nhỏ cầu dân bắt dương cu nát để kết ở bàn trang được không rương rai đoạn này. Rương mùi tiết, rương tiết buôn cả vì cài vì châm tay chất đáo hay kì ọt kết vì rương tha thầy để lấy sát vì nếu mình vì nếu kì lấy sát tăng vì trái phân phân này nàng ấy tăng tôi chính mình thật bà do ấy cái do tôi ở trên cái áo phí hay trên cái áo buôn con các bác trên cái này trên và phân phân nắng tôi nắng chuẩn luôn pi ha sắp đầu sắp đầu không biết ngày thấy chắc phần luôn cua xa Việt Nam và hỗ trợ bên buôn con cua xa buôn con được pram con cua xa không bơm thể sao nó trên cái này trên những áo của mày thấy chắc những xu thì luôn với thằng trên thể sao này rồi thấy chúng ta ở lấy đi trên sao tôi cũng bị ở tiếp Việt Nam phương ai cho nó co bị bạn luôn trong những phương ai không bằng người ta nó việc đem lên các ông bà tham phí mà không bằng kỳ nên chúng nó chỉ buồn chúng nó chỉ pram nhưng khơi nhà mê khôm trai sẵn cả chúng tôi mê khôm ở miền sẵn cả đấy cứ mê khôm nói chung mình bằng người ta mình là trong khi mới là sẵn cả trong khi bà muối
cứ miền ca phơ cái hạt là phơi cù sa, phơi cù sa, sờ bớt cẩm náo ở Việt Nam, hay nên sờ tu đằng lư ca tinh đầy, bà, anh ấy ngôn ngôn này, ấy cái này dương khoát cài mà nó sụp dương cột máu chỉ không niêm chỉ chôn tàu quế, dương ở hiện đình cột tàu quế, hay dương cái cột mà nới cột ở lưới chỉ chú dương chập đam thương phơi cù sa, ấy cột phát chút mai dương là muối, đôi chỉ dương tới bẩm phính vô bài xuyên tiên bỏ Việt Nam lên đây thầm ai dương chẳng thấy đối dương ai cái hai ta ai sẽ tiết dương cho kia chẳng vì còn là ai vừa dư dư vừa chạp một kia mà liên của xa dương ai sẽ phải của xa mà liên tại những ai mà liên ấy vì liên ấy bây liên ấy tư thà dương phải chỉ còn gì cả đảm tỷ ạ và hãy khiêm tham và tiết thầm ai vì cầm phụng đào lưu phơi nâng hai sắp ngay và sân bá cái nạp bạc chân chân thấy mê khu mê ngạp phải chân này tại bản to bật kết cu rưu nâng tế nên dùng cái bụng đá rồi đó còn gì cả một tí rồi thấy sao được làm tiếp đang dù bạn ở quân xử lý ở quân công lý giá để bạn mời khơi những tí than là phiệp khung sản cắt là không thể làm một chía hai cọ bạn mời khơi những tí than là phiệp chỉ thu tới tí việt nam là bạn có thể làm một chía đại lý giá xong mình tách tiết miền ấy và tham thế xong phải làm mong chương khâu thầy tách tiết mong xua được nó sai bà trong đó sai nhưng miền tận mùi thế hiện ảnh miền tràn mà này ที่มวยคือการพลัดประตูเมคุ้มใจสังกัดปีปอนด์ดับเบิลเฮ้ยนั่งพลัดประตูเมดังน้อมรัฐบาลปีปอนด์ดับจำใบขยมมันเจ้าสุกวัดหาจ้องหรือกูโจได้ชิมวยนั่งคางเวียดนามหรือกูคางยวนนั่งเต้คนใต้อาไว้จากขยมมือคืนตัวในบอกขยมคือกวัดขมิ้นสมัติเพียบขนมกากรุกรงจุดหนอนตาบอกไว้ได้รู้ในข้อฉบับเฮ้ยนั่งจับบรรจุปุกวัดแต่เวียดเต้รูปเพียบได้ปุกวัดเฟื่องนั่งคือโต้มหาศาลโต้กดดึงจับสันเลยกับปงลวงเมียนยวนเช้านะกดดึงจับสันเลยแรงเตอร์เมียนยวนเช้านะกดดึงจับสันเลยจงเคลียร์เมียนยวนเช้านะกับปงแคลงเมียนยวนเช้านะนี่อ่ะกาเก้าขัดจดาลีเราต้องเมียนยวนเช้าเทียบปนแตกกอดอดบานเตยอย่าจับมันจูนปุ่นนั่งเตยเด็กย่อมตัวกวาดขนมลูกกับเมียนยวนคลากอดมารู้ในกรอบจับได้ปนแตกมันดังสะบานมือเสียเราอดพงได้ได้รู้ในกรอบจับอ่ะจังกอดกลัวตายจับมันจูนปุกวดนั่งเตยปุ๊กเตยกวดเว้นเตยดอยตอนเด็กเพียบเตยสมัยปุกวดเตยเว้นเตยปั่นใต้แต่ลายยังเคยนั่งเวทติ๊กเป๊ะวิอัดหมามาเตยนั่งจุดจุดจุดไหนกับปุ่งรุ่นไหนสกมัยห้ามมือเตี้ยเด็กเป๊ะเด็กยมกุ้งรายยาจมูกนั่งกรงกลางเงียบเลยบังได้ช่วงมือบังตุเลสัตรบายกาได้อาจารย์อยู่กับทานอันเต้าบอกไปเชิงเมาทานเมียนจวนนับประมาณเมื่อเนี่ยนั่งสำหรับยมจมปั่นสายจังฟรองเมียนจวนช้างเลยนั่งอาจจะเป็นคนหรือกูเตยคนถ้าคนในยามส่งมาประจับตรงวันนี้ยังจุกในสายจะทำไมในแต่ปราการเราเชียนแบบคนดูดี กำลังที่เตยสังคมได้เล่าในเรื่องทางงานบางสักในเป็นนี้ส่งลมอ่อนใจกรุบเลียใต้คนในสันยืดยมเชิงออกเด็กคนหนึ่งออกคนจำพวกอ้อโลกลูกเตยในเรื่องทางงานดังนี้จะได้เทียบตามดังนักการบุคคลนี้ตั้งติดตามรอโคตรมาเก้าที่บรรจับตั้งบุคคลจะได้สังคมหนึ่งเวลาหมดยุบลงอย่างนี้สาจิตไหมตามเป้ไปเลี้ยหนึ่งเมาส์ตาไหนในเมื่อเก้าจีบ